Ven que ya va a empezar el show más tierno del lugar, con patitas, colas y amor. Prepárate para disfrutar. Patas arriba, qué emoción. Aprendemos con el corazón. Entre cuidados y diversión, cuidar mascotas es nuestra misión. Ladra el perrito, el gato maulla. En este show la alegría brilla. La patita de la semana dirá cómo cuidar y cómo adoptar. Patas arriba, ven y verás. Tu mejor amigo te lo agradecerá. En nuestro show vas a aprender a cuidar, amar y creer. Donde el amor animal siempre brilla más. Hola, hola, ¿cómo están? Bienvenidos nuevamente a su programa Patas Arriba, donde el amor animal brilla más. Hoy tenemos un programa, como siempre, muy especial, hecho con muchísimo amor, con mucha dedicación. Es un tema que siempre nos ha dado mucha vuelta, o me ha dado mucha vuelta en la cabeza, no sé si a ti, Maxi, también. Pero es sobre el comportamiento de nuestras mascotas y nuestro comportamiento frente a ellos, cómo actuamos frente a cualquier acción que ellos hagan que a nosotros no nos gusta. Entonces, nuevamente bienvenidos, yo soy Nilka. Y yo soy Maxi. Y entonces vamos a hablar hoy del entrenamiento canino. ¿Por qué vamos a hablar del entrenamiento canino, Maxi? Porque es un tema muy importante cuando tienes un perro, ¿no? Porque, por ejemplo, a nuestro perro Bacardi le resulta muy fácil aprender nuevos trucos y comandos. Y aunque es un perro mayor y sus movimientos son más lentos que antes, lo hace muy bien. Pero y cuando tú dices que a Bacardi le queda muy fácil, ¿es que tú le enseñaste a él o tomaste clases o algo? Sí, hace todo para comida, por eso es muy fácil. ¿Sí? Sí, pero míralo tú mismo, tenemos un video. A ver, vamos a ver el video. Sí, lo hace muy bien. Veo que ¿Qué tú piensas? ahí le estás enseñando a hacer los giros y entonces solamente con lo que tú le dices, él lo hace. Sí, más o menos. No duró muchísimo tiempo porque... Ajá. Está muy bien, Bacardi, tan lindo. ¿Y con Mara, cómo te va con Mara? Pues precisamente por eso es algo a mí que me llama la atención, porque con Mara entiende algunos comandos, los comandos básicos, pero Mara es como terca. Ella es hacer lo que ella quiere, cuando ella quiere y como ella quiere. Entonces, yo creo que yo te traje una nota de cómo es el entrenamiento de Mara, a ver hasta qué punto obedece. Entonces, a ver, miremos la nota. Como ves, ella, Jessie, le ha enseñado muchos trucos a Mara, pero mira, ella hace lo que ella quiere. Y si él no tiene comida o si él no tiene un premio, ella no lo hace. Sí. Y él le está diciendo a ella que vaya y que haga, creo que gire, creo que le está diciendo, y ella se va porque pues como no le dieron ningún... Sí. Entonces, Mara es muy inteligente, pero ella no me hace mucho caso en algunas cosas. Sí, sin duda hay cosas para mejorar, no solo para aprender trucos, sino también comandos básicos, ¿no? Ajá. ¿Has contratado alguna vez a un entrenador de perros para Mara? No, ¿No? quiero. ¿Tú para Bacardi? Sí, teníamos un entrenador de perros especializado en perros con traumas, Ajá. porque siempre me he preguntado por qué Bacardi odia la lluvia fuerte. La odiaba. Porque cuando llueve muchísimo, sale corriendo a casa, no importa dónde estamos. Wow. Y ¿Es así con los juegos pirotécnicos también o solamente con la lluvia? La lluvia. Oh. Y el entrenador de perros nos contó que les pasa mucho a perros rescatados, porque en países distintos, en las shelters, cuando limpian la jaula con agua, no sacan a los perros antes. Oh. Y por eso a muchos perros rescatados no les gusta el agua. Pero pobrecitos, volvemos al tema. Es que ellos la pasan muy mal, pobrecitos los perros. De hecho, mira, venía para acá, para el canal, y me he encontrado
Primero, ha sido hoy un día muy loco. Tuve que llevar a Mara al Hola amigos, veterinario ¿cómo de están? emergencia Bienvenidos. porque se atoró con un palo. Estaba jugando y le dije no, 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 y se atoró, se estaba asfixiando y tuve que correr al veterinario. No. Ahorita venía manejando para el canal y un perro en el freeway abandonado. Entonces, volvemos a lo mismo, ¿no? O sea, los perros y todo es cuestión de amor, cariño, y el entrenamiento es una de las cosas que tú le puedes demostrar amor también y responsabilidad Sí. a tu mascota. Para hoy hemos preparado una nota muy divertida, muy amena, con un entrenador de perros. Entonces, yo creo que ya podemos ir a ver la nota, así que gíralo. Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos. Estamos aquí de nuevo en su programa Patas Arriba, donde el amor animal brilla más. Hoy desde un lugar súper bonito llamado Park Finley, donde vamos a tener un invitado muy especial que nos va a ayudar a comprender y a entender por qué Marita no hizo caso, y nos va a dar soluciones para que cuando nuestra mascota necesite una orientación, una educación, nosotros podamos hacerlo y así todos podemos convivir mejor en nuestras casas. Así que no se lo pierdan y no se pierdan la entrevista que Maxi ha preparado para este gran entrenador. Nos vemos. Chao. Hola y buenas desde el Finley Park en Colombia. Me acompaña Sam Dooley, un entrenador de perros, con su perro Dublin. Y he preparado algunas preguntas para aprender más sobre su profesión y sobre él como persona. So, Sam, thank you for being here. Why don't we start by telling us how did you get started as a dog trainer and what inspired you to choose this career? Sure. So I started training dogs when I was in college, in undergrad. I started off training service dogs for mobility assistance. A nonprofit organization, worked with the school and offered a course, and I jumped on it the first chance I could. And it was a great outlet where I discovered that you can work with animals every day and very rarely have to give the bad news side, because as a veterinarian, unfortunately, a lot of that industry is more of the bad news. So I discovered at a great time where I could redirect my focus. I finished college and then went to a dog training academy, got professionally certified, and have trained dogs every day since. 2026 will be 15 years of training full time. A lot of time. Yes, yes, it is a passion of mine. I absolutely love doing it. And what kind of techniques would you choose, or what kind of approach do you believe in? Sure. So I believe in an open-minded approach. I will employ any methods that are necessary to help the dog reach their goals. And it also will depend on the age and the dog themselves. Certain dogs respond better to different techniques. Yeah. So good dog training really shouldn't be narrowed down to one specific method or one tool, because different dogs need different things depending on what they've got going on. Yeah. With puppies, we're going to be taking a super gentle, very positive driven approach, teaching them that everything in the world is great. We want our puppies to grow up thinking that people and other dogs and going to parks and play in new places are all super great things. And that's where we can develop a great foundation of confidence, so that when they're older, they can then take their training to a much higher level, on and off leash reliability and that kind of thing. Or maybe we work with dogs with behavioral issues, where we've got to, establish more boundaries to teach them how not to run away and things like that. It's a great job where, I do a lot of different things in my industry. So speaking of different dogs, can every dog be trained? Yes. Yes, every dog has the capacity to learn. Every dog can be trained. What every dog has is their own set of potential. And, depending on the dog, that potential might look a little bit different. So, every dog has that potential to be trained. Oh, that's great. That's great to hear. And what are the common mistakes people make with their dogs? Because I assume most of the time the people are the problem, not the dogs. So I am a trainer who does not like to own or blame. I will take the approach of educating the owners versus just telling them things that they're doing wrong. So, I'll give a great example. One of the earliest mistakes most folks make
is simply not creating their dog and giving them too much freedom before they are able to be trusted. Yeah. And much like humans, we don't trust our toddlers unsupervised until they're older, until they've earned some responsibilities. Yeah. Our dogs are the same. So something as simple as house training oftentimes just comes down to establishing a little bit of confinement to prevent them from having an accident when we can't be there to keep an eye on them. Okay. Yeah, I got it. And it's so hard to say no to a little puppy. Of course, yes, those puppy dog eyes are tough to say no to. I can understand that. So what do you love about your job, and what are the things you do not like as much? Well, I absolutely love that every day I get to spend with dogs. I meet a new dog almost every single day, and even if I'm not meeting a new one, I'm spending time with my own, I'm spending time with client dogs, or I'm just simply talking about dogs. So it's something that I am very passionate about. I love being able to spend my time doing it. Things that I would say I don't love about my job, are the poop. Yeah. I clean up a lot of poop as a dog trainer, and it comes with the territory. Everyone has something they don't like about their job, and that one's one that I would say is a top mark on mine. A lot of poop. Yeah. I get it. So, is there anything else you want to share with us? How can I find you? So yes, you can find us on our website, which is walkinwagsc.com. You can also find us on all the major social medias, Facebook, Instagram, at walkinwagsc. Okay. All of our programs and prices are listed on the website, so if folks want to check that out, we also offer a free consultation, so costs nothing if somebody wants to call us up and just talk about training and what we might expect out of our programs. Yeah, sounds good. Thank you so much. Of course, thank you. Y también una información muy importante, también habla un poquito de español, entonces ustedes si no habla bien el inglés, entonces no es una razón no contactar a él, porque habla un poco de español. Sí, gracias y nos vemos en el estudio. Parece ser una persona muy paciente y muy optimista, ¿no? Y se puede ver que es un entrenador de perros porque su perro Dublin escucha muy, muy bien, ¿no? ¿Sabías que puedes llamarte entrenador de perros si quieres? No es un título regulado aquí, legalmente aquí en los Estados Unidos. Entonces, en el caso de Sam, sabemos que fue formado en el National Canine Learning Center en Columbus, Ohio. Pero cuando trabajan con un entrenador de perros, checan sus credenciales y escuchan su instinto, ¿no? O sea, no es tan como cualquiera que pueda ser un entrenador de perros. Si es que tiene que tener la calidez para poder tratar a un perro y poderle enseñar. Me encantó la entrevista con Sam. Sam es un ser humano súper amable, muy dispuesto. Siempre está él tiene diferentes programas para el entrenamiento de perros. Tiene que puedes dejar tu perrito allá y entrenarlo. O sea, hay muchísimas cosas que Sam, un entrenador profesional como él, pueden hacer. Sí. Entonces, yo creo que tenemos que ir a comerciales en este momento. Nos vemos pronto. Vamos a ver unos minutos, unos mensajes de interés. Hey, ven que ya va a empezar el show más tierno del lugar, con patitas, colas y amor. Prepárate para disfrutar. Patas arriba, qué emoción. Aprendemos con el corazón. Entre cuidados y diversión, cuidar mascotas es nuestra misión. Ladra el perrito, el gato maulla. En este show la alegría brilla. La patita de la semana dirá cómo cuidar y cómo adoptar. Patas arriba, ven y verás. Tu mejor amigo te lo agradecerá. En nuestro show vas a aprender a cuidar, amar y creer. Donde el amor animal siempre brilla más. Hey, ven que ya va a empezar el show más tierno del lugar, con patitas, colas y amor. Prepárate para disfrutar. Patas
más tierno del lugar, con patitas, colas y amor. Prepárate para disfrutar. Patas arriba, qué emoción. Aprendemos con el corazón. Entre cuidados y diversión, cuidar mascotas es nuestra misión. Ladra el perrito, el gato maulla. En este show la alegría brilla. La patita de la semana dirá cómo cuidar y cómo adoptar. Patas arriba, ven y verás. Tu mejor amigo te lo agradecerá. En nuestro show vas a aprender a cuidar, amar y creer. Donde el amor animal siempre brilla más. Hola de nuevo, chicos, aquí en Patas Arriba Latino Más TV, cada miércoles a las 6 de la mañana, de la tarde, perdón, chicos. Pero quiero decir algo más sobre el tema de entrenamiento, que es muy importante para mí. Me he dado cuenta de que muchas personas malinterpretan las señales de su perro. Por ejemplo, cuando un perro mueve la cola, mucha gente lo interpretan como alegría, por ejemplo, ¿no? Pero en realidad es un señal o significa que está excitado o alterado, a veces en un sentido negativo, ¿no? Un entrenador de perro puede ayudar a interpretar estas señales correctamente y aprender a mejorar su propio perro, ¿no? Por ejemplo, en Bakari puedo ver de inmediato que le preocupa. Cuando se lame los belfos está estresado, cuando mete la cola entre las patas, tiene miedo. Por eso puedo recomendar trabajar con un entrenador de perros, ¿no? ¿Qué piensas tú? Importantísimo eso que acabas de decir, Maxi, porque la gente malinterpreta esas señales y creen que es de afecto o de alegría y es todo lo contrario, el relamerse los bigotes, la cola, como tú dices, o lamer a las personas, no muchas veces es señal de afecto, sino que está o marcando distancia o diciendo, yo aquí, no invadas mi territorio, Sí. y eso te lo puede hacer entender un entrenador de perros. Y pues con San, lo bueno es que él también habla español, él puede ayudarles a hablar, o sea, si las personas no hablan inglés o algo, él les entrena al perro y también lo habla en español. O sea que ahí hay una buena opción y sí es muy importante. Sí. Entonces, ¿qué más tenemos para hoy? Hoy tenemos la patita de la Sí. semana. Hoy es un perro que se llama Leroy. Y sí, vamos a ver. Hola, ¿cómo están? Estamos nuevamente aquí en Pet Inn, en West Colombia, y estamos con nuestra querida Nicole, que siempre está dispuesta a ayudarnos y a presentarnos en nuestra sección de la patita de la semana a los peluditos más famosos para que vengan y se enamoren de él. Nicole, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo Bienvenida nuevamente. Bien, gracias. Cuéntanos, ¿hoy a quién tenemos? Acá tenemos a Leroy. Es un chiquito muy hermoso, tiene 7 años. Sí. Ha sido adoptado ya varias veces, ha tenido 2 dueños previos, en donde por circunstancias de la vida pues ellos no han podido pues mantenerlo y lo devuelven, pero pues ya está entrenado para estar dentro de la casa, no se hace sus necesidades dentro, es muy juicioso, ha tenido algunos problemas con sus ojitos, en especial el derecho, en el cual pues han tenido que medicarlo muchas veces y sentimos que pues ya él está como cansado de eso, e igual él puede ver bien por ese ojito, no es necesario que pues sigan con las medicaciones, y no le gusta mucho que le toquen la carita, pero el resto él le gusta jugar, es muy juicioso, es muy tranquilo, pues ya es un adulto, entonces pues no. Es un perfecto perro para compañía. Sí, señor. No necesita demasiado ejercicio. Súper tierno, yo lo veo súper tierno y hay que entenderlo, y la persona que se enamore de él, que entienda que ha tenido 2 dueños, los cuales lo han abandonado por razones diferentes a él, al comportamiento de él es por capricho de la persona y a situaciones ajenas al comportamiento de él. Entonces pues él está sufriendo porque 2 veces necesita un hogar, pero una persona que entienda perfectamente los perros y que sepa que él solamente necesita es compañía, puede ser bastante con un alto nivel elegible para una persona que necesite una compañía de un peludito.
Estamos de acuerdo con eso. O sea, ¿cierto? O sea que no lo duden, vengan aquí por, ¿cómo es el nombre que no lo Leroy. Leroy es súper tierno, vengan y se enamoran de él. Las aplicaciones también las pueden encontrar online y no se preocupen que aquí también los atienden en español. Nicole está dispuesta a darles toda la orientación. Diles, chao, vengan por mí. Cada vez que visito un shelter pienso en cómo importante es este trabajo. Sin duda, siempre vale la pena considerar la adopción en lugar de la compra. Y también hay muchas razones para adoptar un perro mayor como Leroy. ¿Qué piensas tú? Ay, divino. Lo amé, qué ternurita. Yo quiero uno de mis planes y de los planes que tengo y de los hermanitos que yo pienso que Mara debe tener es un hermanito mayor. Sí. Necesitan una oportunidad y hay gente que les conviene tener un perrito, un adulto, porque ya están calmados, ya solamente sacarlo a pasear un poquito, no demanda tanta energía, tanto deporte. Entonces, denle la oportunidad a un perrito adulto de morir en un hogar y que conozca el hogar. Qué triste la historia de Leroy, que ha sido 2 veces devuelto. Sí, Semejante también ternura. yo creo que en los shelters los perros mayores a menudo no reciben la misma atención como cachorros, ¿no? Qué pesar. Porque, sí, Y pero hay muchas razones para... No, sí, pero él fue devuelto no por culpa de él, porque él es un excelente perro. Fue por culpa de 2 adopciones irresponsables. Sí. O sea, qué triste que este animalito llegue a su vejez así. Ay, que por favor enamóresen de Leroy. Yo lo tendría también. Lo quiero también. Y piensan, los perros mayores suelen ya estar educados y tienen un carácter definido, ¿no? Entonces, sabes lo que recibes cuando adoptas Sí. un perro mayor. Sí, bueno, para hoy tenemos los saludos de hoy, nuestra otra parte del programa que nos gusta mucho y vamos a empezar con nuestros saludos. Sí. Yvonne de Alemania manda saludos a su perrita Susi. Susi también es un perro de la calle de México y es el gran amor de mi perro Bacardi. Sí. Y también tenemos también tenemos a Whisky. La dueña es Ana Elena de Lexington y ella le manda saludos también. Oh, qué lindo, la nieve. Yo ahora tengo a Mía, a Osvaldo Enamorado, que es mi hermano, Mía y su manada. Su manada está compuesta por Mía, por Atur y por Milagros. Mía es mi orgullo porque es nuestro primer perro rescatado con mi hermano y miren la cara de felicidad. Esa es la cara de felicidad de un perro rescatado y que llega a un hogar con amor. Los otros 2 están en la parte de la finca y también son rescatados. Entonces, quiero decir esto, mi hermano ha sido mi motivación. Y la otra persona que nos está mandando saludos es Carolina Herrera con su perro Honky. Mira qué belleza, tan coqueto. Me gusta este foto. No, divino. Él es un amor, es el primito de Mara. Y definitivamente es un perro que es muy amoroso, muy inteligente y lo tienen como un bebé. Entonces, saludos allá a Colombia, a Osvaldo Enamorado y Carolina Herrera. Sí. Sí, ¿qué más tenemos para hoy? Bueno, no, pues retomando el tema del tema del entrenamiento. Sí. Es algo que de verdad debería tenerlo en cuenta. De verdad, es una labor bien importante. Y creo que a veces los dueños contribuyen al problema del perro, ¿no? Sí. Por ejemplo, cuando elogian al perro cuando tiene miedo y de ese modo refuerzan el miedo, ¿no? ¿Sabes? Sí. Sí, es bien complicadito. Entender el lenguaje de los perros es complicado. También esa parte de respetar y no estarlos acariciando si no se sabe qué perro es, si puede ser reactivo o es un perro amigable. Hay que tener siempre distancia y hay que respetarle su espacio a los perros.
Si ustedes quieren ver más sobre el tema de entrenamiento, mándanos un correo en patasarriba@latinomastv.com, o si tienen una pregunta para nuestros profesionales sobre la salud o sobre el entrenamiento o que sea. O si quieren también mandan saludos a su mascota, también pueden mandar un correo a patasarriba@latinomastv.com. Y no olviden seguirnos en Facebook, Latino Más TV, y Instagram, Patas Arriba Latino Más TV. Sí. ¿Olvidé algo? No. Sí, creo. no, todo muy bien. No, nada, simplemente no se olviden para conectarse la próxima semana a las 6 de la tarde, todos los miércoles. De verdad que les vamos a tener muchos temas de interés y aquí vamos a estar aprendiendo juntos cada día algo sobre nuestras mascotas y nuestros animales adorados. Esperamos a ver cuál es la nota de la próxima semana, a ver qué nos encontramos y qué nuevo tema de interés traemos. Así que no se lo pierdan. Un besito a todos y nos vemos pronto. La próxima semana. Bye. Bye. Hey, ven que ya va a empezar el show más tierno del lugar, con patitas, colas y amor. Prepárate para disfrutar. Patas arriba, qué emoción. Aprendemos con el corazón. Entre cuidados y diversión, cuidar mascotas es nuestra misión. Ladra el perrito, el gato maulla. En este show la alegría brilla. La patita de la semana dirá cómo cuidar y cómo adoptar. Patas arriba, ven y verás. Tu mejor amigo te lo agradecerá. En nuestro show vas a aprender a cuidar, amar y creer. Donde el amor animal siempre brilla más. Hey, ven que ya va a empezar el show más tierno del lugar, con patitas, colas y amor.